Hello, duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zaten ka channel ihsin nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan khal Bible bung cang siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 24 pum siarsuah kan tum sal pei aw. Isak hrangah nupi an hawl. Kan siar ding. Abraham cu a kum a upa ih a tar zet thlang, Pathian in a tuahmi le a ṭuanmi hmuahhmuah ah a thluasuah. Cule Abraham in a thil neihmi hmuahhmuah a kilkhawitu a hnen-um upa bik pa ih hnenah, "Na kut ka cawn karlak ah re hram awla thu i kam aw. Van le lei ih Pathian Bawipa ih hmai le ka hnenah, ka fapa Isak ih nupi dingah ka umnak Kanaan ram ih nunau ka la hrimhrim lo pei, tiah siatserh in thu i tiam aw. A hlan ih ka rak umnak ka khuaram ah na feh pei ih ka sungkhat pawl sung ihsin ka fapa ih hrangah nupi na va hawl pei," tiah a ti. Cutikah a hnen-um pa in, "Asile cuih nunau nu in i thlun duh loin a inn ih um duh sawn sehla ziangtinso a si ding? Na fapa sawn na rak umnak na khuaram ahcun ka kirpi sal ding maw?" tiah a sut. Cule Abraham in, "Ka fapa cu kirpi hrimhrim lo dingin ruat cia aw. Bawipa van ih Pathian in ka pa ih inn le ka suahkehnak ram ihsin i suahter ih atu hi ram hi na tesinfa hnenah ka pe ding, tiah siatserh in i tiamkam ciami a si. Amah Pathian in a vancungmi na hmaiah a fehter ding ih ka fapa hrang ih nupi cu na ngah thei ko ding. Sikhalsehla nunau in a lo thlun duh lo ngaingai a si ahcun ka hnen ih na kammi thutiam awknak ihsin na luat ding. Ziang a si khalle ka fapa cu cutawk ram ahcun na kirpi hrimhrim lo pei," tiah a ti. Cuticun a hnen-um pa cun a bawipa Abraham ih cawn karlak ah a kut a ret ih a simmi pawl tuah tengteng dingah siatserh in thu a tiam aw. Cun a hnen-um pa cun a bawipa ih kalauk rual sungin 10 a lak ih tim a tuah ih laksawng dingah thil mankhung tampi a keng. Cule Mesopotamia ram Nahor umnak khua ah a feh. Cuih khua a va thlen tikah hnarpawn ih tikhur kiangah a kalauk pawl cu a bokter. Zanlam a si zo hrangah khuasung ih nunau pawl cu tidai khai dingin an ra. Cutikah Abraham ih hnen-um pa cu thla a cam ih, "Maw Bawipa, ka Bawipa, Abraham ih Pathian, ka Bawipa hnen ih na thukammi kimter in tuihsun tikcu caan ah i hlawhtlingter hram aw. Hi ka dinnak tikhur ah hin tidai khai dingah khuasung in fala pawl an ra ding. Fala pakhat hnenah, 'Zaangfah tein na tithawl run ṭhum awla tidai ka in ding,' tiah ka ti pei ih anih in, 'In aw, na kalauk pawl khal ti ka tul hai pei,' tiah a ti asile cuih fala cu na salpa Isak hrang ih na hrilmi fala si hram seh. Cuti ih a can ngaingai le ka bawipa hnen ih na thukam na kimter a si, tiah ka thei ding," tiah a ti. Cule a thlacam hman a ṭheh hlanah Rebekah an timi fala cu a liang parah tithawl pu tahrat in a ra. Rebekah cu Bethuel ih fanu a si. Bethuel cu Milkah ih fapa a si ih Milkah cu Abraham ih unaupa Nahor ih nupi a si. Rebekah cu fala himte a si ih a mawi zet fawn. Tikhur ahcun a vung ṭum ih a tithawl khat ko ti a than hnuah a hung sal. Cutikah Abraham ih hnen-um pa cu a va tlan ih a hnenah, "Zaangfah tein na tithawl sung ih tidai i inter hram aw," tiah a dil. Rebekah cun, "Bawipa, in aw," tiah a ti ih a tithawl cu zamrang tein a liang par ihsin a ṭhum ih tithawl khal cu fek tein a kaihsak ih a inter. Tidai a inter hnuah Rebekah in, "Na kalauk pawl hrang khalah tidai ka khai pei ih an duhzat in in hai seh," tiah a ti. Zamrang tein ṭilva tikuang sungah a tidai cu a thlet ta ih kalauk pawl an khawh hlan lo tidai cu a khaisak rero. Abraham ih milai pa cun, "Bawipa in i hlawhtlinter pei maw?" tiah dai tein a zoh ringring. Cun kalauk pawl cu Rebekah in ti a pek ṭheh hnuah Abraham ih hnen-um pa cun a man a khung zetmi sui hnarthlei a vun suah ih a hnar ah a thlaih. Cun sui faute tum zet pahnih a la ih a kut ah a hruk. Cule, "Zo fanu so na si? Na pa ih inn ah kan hrangah riahnak khaan a um pei maw?" tiah a sut. Rebekah in, "Nahor le Milkah ih fapa Bethuel ih fanu ka si. Na ṭilva hrangah hrampi le rawl tampi kan nei ih nan riahnak dingah khaan khal a um," tiah a ti. Cutikah Abraham ih hnen-um pa cun lukun in Bawipa Pathian cu a biak ih, "Ka bawipa Abraham ih Pathian Bawipa cu thangṭhat in um seh. Amah in ka bawipa Abraham hnen hnenih a thukamnak le rintlak a sinak cu a kimter zo. Ka bawipa Abraham ih unau inn ah Pathian in i thlenter a si," tiah a ti. Falanu cu a nu hnenah a tlan ih cuih thuhla hmuahhmuah cu a sim. Cutikah Rebekah ih ṭapa Laban in cuih thuhla cu a thei ih Rebekah ih hnarthlaih le a ngelpar ih faute tla a hmuh tikah tikhur lamah a va tlan ih Abraham ih hnen-um pa cu tikhur kiangah a kalauk pawl thawn an rak din kha a va hmu. Cutikah Laban in, "Kan inn ah ra aw, Bawipa ih thluasuahmi na si. Ziangah so khualeng ah na din? Kan inn cu nan riahnak dingah ka simsial zo ih na kalauk pawl hrang khalah hmun a um a si," tiah a ti. Cuticun Laban in an inn ah a luhpi hai ih kalauk par ih thil pawl cu a ṭhum thluh ih hrampi le rawl tla a pek. Cutiin Abraham ih hnen-um le a minung pawl kekholhnak dingah tidai a rak keng. Cun zanriah ei an tuah tikah Abraham ih hnen-um pa in, "Ka thusim duhmi ka sim hlan cu rawl ka ei hrih lo ding," tiah a ti. Cule Laban in, "Na sim duhmi cu sim aw," tiah a ti. A thu cu a vun thok ih, "Kei cu Abraham ih hnen-um ka si. Pathian in ka bawipa cu tlamtling zet in bawngmal a sawm ih milian zet ah a tuah. Bawipa in tuu le me le caw a rualrual in a pe ih sui le ngun, salnu le salpa, kalauk le laak tampi tla a pek. Cule ka bawipa ih nupi Sarah in a tar hnuah fapa a hring. Ka bawipa in a neihmi thil hmuahhmuah cu a fapa a pe thluh. Ka bawipa in ka fapa Isak ih nupi dingah atu ka umnak Kanaan ram ih fala pawl sung ihsin na hril lo pei. Ka pa ih miphun le ka laicin pawl hnenah ka fapa hrangah nupi na va hawl lo ahcun na parah siatserhnak thleng seh, tiah a hmai rori ah thutiamnak i tuahter. Cule ka bawipa ih hnenah, 'Cuih nunau nu in i thlun duh lo sehla ziangtinso a si ding?' tiih ka suh tikah, a thu ka thlun ringringmi Pathian in a vancungmi na hnenah a thlah ding ih a lo hlawhtlinter ding. Ka pa ih sungkhat le ka laicin sung ihsin ka fapa nupi cu na ṭhi tengteng ding. Cuti ih na tuah asile ka siatserhnak sungin na luat ding. Cun ka laicin hnenah na feh ih an lo el a si ahcun ka siatserhnak sungin na luat ding, tiah i ti. Tuihsun tikhur kiang ih ka ra thlen tikah ka thlacammi cu Bawipa, ka bawipa Abraham ih Pathian, ka thil tuahmi parah hlawhtlinnak i pe hram aw. Zohhnik, tikhur kiang ih ka din lai ah tidai khai ding ih falanu a rat tikah a hnenah, 'Na tithawl sung ih tidai i pe hram aw,' tiah ka ti pei ih falanu in, 'In aw, na kalauk tla tidai ka pe hai ding,' a ti a si ahcun, cuih fala cu ka bawipa fapa ih nupi dingah Bawipa in a hrilmi siseh, tiah ka ti. Cutiin daite in thla ka cam ih ka thlacam hman ka ṭheh hlanah Rebekah in a liang ah tithawl pu in a ra ih tikhur ah tidai a vung khai. Cule a hnenah, "Zaangfah tein tidai i pe aw," tiah ka ti. Zamrang tein a liang ih a tithawl cu a ṭhum ih, "In aw, na kalauk pawl khal ti ka pe hai ding," tiah i ti. Cuticun a tidai cu ka in ih ka kalauk pawl khal tidai a pek. "Na pa zoso a si?" tiih ka suh tikah, "Nahor le Milkah ih fapa Bethuel ih fanu ka si," tiah i ti. Cutikah a hnar ah hnarthlaih ka thlaih, a ngel ah faute ka hruk. Cun ka lu ka kun ih ka bawipa Abraham ih Pathian, ka lamtluang zet ih i hruaitu Bawipa cu ka biak ih ka thangṭhat a si. Pathian in ka bawipa ih unau hnenah i thlenpi. Cule ka bawipa fapa ih nupi hrangah a fanu ka tong zo. Cutiin a si ih ka bawipa ih hrangah thuṭha nan ruat thei ih rem nan ti a si ahcun atu ah i hliah hram uh. Kan thuhla a rem thiam lo nan ti a si khale i sim uhla hmun dang ah feh ka tum pei, tiah a ti. Cutikah Laban le Bethuel in a hnenah, "Hi thu cu Bawipa ih hnen ihsin a rami a si hrangah kannih relcat ding a si lo. Cu hrangah hinah Rebekah a um, hruai awla fehpi ko aw. Bawipa amah ih a sim zo vekin na bawipa fapa ih nupi ah si ko seh," tiah an ti. Cuih thu a theih tikah Abraham ih hnen-um pa cu Bawipa Pathian hmaiah leilung dai in a lu a kun ih lungawi thu a sim. Cule sui le ngun, hlawnthil le thilthuam tla a suah ih Rebekah cu a pe. A ṭapa le a nu khal thil mankhung zetzet a ṭhen hai. Cuticun Abraham hnen-um le a milai pawl cu rawl ei le in in cuih zan cu an riak. A thaizing an thawh tikah, "Ka bawipa ih hnenah i kirter hram uh," tiah a ti. Asinain a nu le a ṭapa in, "Kan fala cu kan hnenah ni malte ni 10 tluk tal in um hrih seh, cuih hnuah a feh leh ding," tiah an ti. Anih in, "In kai hram hlah uh, Bawipa in ka lamzin a tluanter zo, curuangah ka bawipa ih hnenah i kirter ko uh," tiah a dil hai. Cule annih in, "Kan falanu kan ko pei ih amah kan sut pei, ziangtin a ruat pei maw?" an ti. Rebekah cu an ko ih, "Hi pa thawn feh dingah na lung a kim maw?" tiah an sut. Rebekah in, "Ka lung a kim," tiah a ti. Curuangah an farnu Rebekah cu amah a rak umtu nunau pakhat thawn Abraham ih hnen-umpa le a milai pawl hnenah an fehter. Cun Rebekah cu cutiin thlaza an camsak, "Kan farnu, mi thawng tampi ih nu ah cang hram aw. Na tefa pawl in an ral ih khuapi pawl neh thluh hram hai seh," tiah an ti. Cule Rebekah le a hnen-um nunau pawl cu kalauk parah an to ih Abraham ih hnen-umpa cu an thlun. Hnen-umpa in a hruai hai ih an feh ta. Culai ah Isak cu Beer Lahai Roi timi ihsin a ra ṭhawn ih Negev ram ah a um. Nikhat sim lamah Isak cu lam a leng ih kalauk pawl an ra rero kha a hmu. Cule Rebekah khal in Isak cu a hmu ih a kalauk par in a ṭum lohli. Abraham ih hnen-umpa hnenah, "Hramlak ih kanmah tong dingah a ra reromi pa khi zoso a si?" tiah a sut. Hnen-umpa in, "Ka bawipa a si," tiah a ti. Cutikah Rebekah in a hmaikhuhnak puan pate cu a la ih a hmai a khuh aw. Cule hnen-umpa in a tawlrelmi thu le hla hmuahhmuah cu Isak hnenah a sim thluh. Cule Isak in Rebekah cu a nu Sarah rak umnak puanthlam ah a hruai ih a nupi ah a cang. Isak in Rebekah cu a duhdawt ih a nu Sarah thih hnuah amah hnemtu ah a cang. A thu a siartu a ngaitu kan zate parah a thar in Bawipa in thaw in suah hram seh. Amen.